Hello, mipite ho, nabonchauvin nikho pha chibai kahin bol uvin ahi. Tuni nikho a video ina sem nom u chu ahile, tulai tah hin video viral tampi imu diu ahin, igamsung uva Pathen thu a tot, jat chom chom a tot um uvin, jat chom chom a tot ho chu la, alangkhat na thu chom ahitan, Pathen thu a tot ho hi kapuna lheh in, phamo kasa lheh jingin, ajeh chu Pathen kiti hi totna thei dingin kagel pon, Pathen thu, Bible thu kiti ho hi. Ajeh chun video hi keiman kacham a, phatah a hin sem ding kana ti ahitan, ana hin, sotna patna, ahinla, kam them lou, sei them lou, Pathen ha hatah mi jong akihi lou jeh a chu, ijo khat le isei khel khat um intin, apha la thei ding khat jong chu lungthim kisuse kha dam, kisukeh thei kha dam tia chu kasei nom lou ahin. Hiche kana khu ngai ngai kah hin, isopiu Kaineo Touthang hin video ahin semin, hiche kavetna le pha kasa lheh jingin, kadei mama jingin, hiche i channel uva kona jong hin kahin vetsah nom uvin, reaction dan diu, reaction video tobang kahin bol nom in, ajeh chun phatah keichan ana veu hitin, pha isah uva le sopi u le nao igamsung uva cheng ho, ichenbompi ho, aman jong mu le phante iti ho jouse chu ingailut ho cheng, inam mite ho koma share ana bol dingin jong Pakai minin ikitem uvin, tuhin hiche video, reaction video chu ana pan taute. Pathen thu hi totna a nei thei ham? Pathen thu hi totna thei ham? Ahilouleh Pathen thusei ho hi totna a man thei ham? Min Pathen thu totna a anei hi thil dih hinam, adih hinam? Tulai a hin adih in, eiho eimi sunga hin Pathen thu a tot, Pathen thusei ho, thuseina ho totna a nei a, mi nuisat a totna a nei hi ahung thang lheh jeng tan. Hiche hi kapuna lheh jengin, ibol khel u lentah hi dingin katahsan in ahi. Hiche jeh chun mi tampi in bol cheh cheh jongle khat le ni ahung than jeh in, ahung kimudoh in, ahung kihahet dehset in, hiche jeh chun hiche ahung kimudoh ho video ho hi phabep khat hi hin vet ding u ahin, amasan hiche ana veu hite. Tujan nalah uva khat nin neisei lep ding u ahi. Kei kahin Pakai. Nahipoi Peter. Pakai, kei kahin. Nang jong nahipoi Simon. Pakai, kei kahin. Oh, no, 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 no. Pakai, kei kahin. Kei kahin Pakai. Pathen thu totna a nei kiti hi kichat umtah ahi sopite ho. Pathen thu kichepna pou hite. Pathen thu in tot pou hite. Mi nuina ding bol inge, sem inge, mi nuina dingin tot inge iti uva ahile, atot them ihiu va ahile, totna thei lampi tampi um nante. Ipi jeh a Pathen thu a itot u ham? Pathen thu hi kichepna ahipoi. Pathen thu hi totna ding ahipon ahi. Ihet lou uva, ibol khah tah uva hijongle, anunggu ithoh thotho ding u ahi. Anunggu um thotho ding ahi. Hena sasan vang bol pou hite. Pathen thu hi mantam ahi. Manlu ahi. Mi hinkho kikhelsah a, mi hinkho damsahtu hiche Pathen thu ahi. Eihon ibol a tunia kichepna a iman pan u hitam? Non Christian ho, Pathen tahsan lou hon ajat jat in bol jongleu khoh poi. Hiche video hung thang ho hi eiho lah ahi chu. Christian kiti ho lah ahi. Pathen thu in tot pou hite sopite ho. Pathen thu huhbitna dinga, Pathen thu eiho kom ahung lhun theina dinga, Pathen thu mi jousen ahin hetna, min amu theina dinga, ajah theina dinga, hinkho ijat ham khat ahinkho aphal a, hiche Pathen thu huhbitna dinga hinkho tamtah in pan ala ahi. Hinkho tamtah chan ahi. Tunia nang le kei in laithatna, beithatna ilah lou ding ahi. Pathen thu hi eiho koma bailam tah hung ahipon ahi. Tuni geiya Pathen thu japha nailou, hepha nailou. Pathen thu jao henlang, heu henlang, tahsan u jongle Pathen thu hing sim ding, amahon, amaho pao va nei nailou mi tampi um ahi. Nam tampi, gam tampi, Pathen thu nei nailou mi tampi um ahi. Tunia eihon Pathen thu sim thei inei u hi, amana mantam ahi. Kichepna inei lou ding u ahi. China gama Pathen thu hiche Bible amu uva kipa dan u chu chomcha ana veu hite. 当我看到这本书，我就看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们，他们的血和泪换回来的。 这是我们教会这个时候最需要的，这真是我们最需要的书。 Pathen thu amu uva sim thei dinga anei u chu akipah dan dan u chu. Hiche hi ingaichat u chu. Hiche hi ingaichat pipen u chu ati uvin ahi. Pathen thu mantam dan chu. Ahivang eihon tunia Bible sim ding inei u, ipao tah uva sim ding inei u hi kichepna inei u tah chu. Totnopna inei gam tah. Min totna hin nei jongle ima diu. Ahivanga eihon totna inei u, anui jong i um kit nalai u, inuisat kit nalai u, thanopna inei kit u. Hiche hi pohnat um tah ahi sopite ho. Pathen thu lut tah ahivanga Pathen thu nei nailou, Bible nei nailou mi tampi um ahi. Amaho dinga hi hatah uva itao joh ding u ahi. Pathen thu in tot pou hite. Pathen thu kichepna pou hite. Mi tampi in a insung, a khosung, a insung, anu, apa, aji, acha, a u, anao, angai tahtah dalha a, mite in hiche Bible apao tah a sim theina dinga, hinna anei theina ding uva, a in le lou adalha ahi. Mi tampi kalsunga, pao chom chom a Bible hi niseh a tuni geiya hi mi Bible le jing um nalai. Mi pao chom chom. Apao neite in henai hih jongle, ama pao hilouva, ahinkho phal a, mi pao jil a, Pathen thu ledoh mi tampi in tunia hi genthei hahsatna thoh a, ahinkho chan jong um nalai. Tuna nang le ken kichepna inei hi pohnat um lheh jengin ahi. Jesu Christa in hinna inei theina ding u, tonsot hinna inei theina ding uva ama leiset a hung kumlha. Hichea athina dinga asei le, tunia eihon totna inei u pa hi pohnat um tah ahi. Eiho lhatdohna ding thu ahi. Eiho lhatdohna ding thu laitah eihon kichepna inei kit nalai. Hinge nuijat um nai abol dan u chu. Ahivanga Pathen thu hi kitotna ding ahipon, kichepna ding ahipon ahi. Ahile, video khat ana ve kit u hite. Changsan tahsanna maimai na kichai le boi ding. Kei ka sopi ho dongal ho hi lhagao in amat thei lou. Keiho insunga dongal ho hi boi. Ibola lhagao in amat thei lou ham tile kichihsah behseh a. Numei hon ji nanei masang uvin, nei neipu koma, He Boipa, tua vang nang thu kipe nai tan, na thu thu kahe tile kamol nahi. Ahi dan dan a thunei ding hatah na kiha bol le, na thunei mo tehteh, na thunei mo tehteh, na vang a sit le, go back foreigner. Na kilodoh ding. Sin formula nei chu. Ate formula chu apply ngai chu. Kanglong a hun chabi ho mama kitopi ma chu. Akitopi a kihe le kihong de le chu. Akitopi lou a kihe le, kihe na pa ko leng de du jong le kihong di lou. Na pa chu han he ni hong kai lou na jong le kihong lou de. Akitopi ba. Tukum rosa neo te kitoi Pathen in jen da lou. Tuchung Christmas a loi ijat itha diu ham chu khu. Judas Iscariot le a party ho agenda. Nehdoh ding ngen hol, tohdoh ding hol lou. Jachat nahe ni uva le naneh ngam u ja kihol lou hi. Changpah me kha na na ka vel lut nam. Kiphat lam lou hel, houin kai kha lou hel ho jong Christmas teng le sa ne ngam ding toh kidang kasa. Sa ma ka lou hel. Christmas me val vui pi pi hi lou. Sa nong chu. Sei lou di kati jong kasei ji ta. Na val tha hoi vang. Hoi la. Amen. Ka thu thu. Ti khat khat hi tao pet toh imut ka lui khat khat so. Ti di sen kum jong la no complain. A pu pu iti la ko. Pathen thu seh seh hilouva, Pathen thusei ho, eihon lamdih ijot uva, hinna inei uva, damna inei uva, thilpha lama iche theina ding uva, eilamhiltu ho, Pathen lhachate thusei ho jong totna inei kit tau hila. Pathen lhacha ho, Pathen lhachate ho jong hi jabol ding ahi. Athusei ho hi totnopna a gel lou ding ahi. Hiche asei ho nuijatna tahtah seinauvinte, hiche chu. Eihon Pathen thu ihet chil uva, lamdih ijot theina ding uva, min example jong aman ji. Illustration aman ji. Eihon tunia amaho thusei totnopna iman uva, damna, dihna, chipina, hoina, phatna inei lou uva, totnopna joh a inei uva ahile, koima vangse lou ding ahi, eiho mama ivangset ding ahi. Lengte nina bung 2 sunga chun, Pakai lhachapa totna, eltolna a, eltol tah a, tot ho kisuhgamna akimun ahi. Hiti hin akisun in ahi. Chuin ama, hiche muna kon chun Bethel lama achetou tan ahi. Chuin lamdunga achetou pet chun, khopia konin chapang neocha ho ahungdoh un. Ama chu eltolnan abolun ajah a, Lutolpa chetouvin, lutolpa chetouvin, atiuve. Chuin ama akinungheijin, amaho chu aven, Pakai minin agaosap tan ahi. Chuin vompi ni gammanga konin ahungdoh in, chapang 42, 42, chapang 42 chu abottel lhon tan ahi. Tijat umtah ahi. Pathen lhachapa hung chu chapang hon totna anei uva, eltolna anei uva ahile, Pathen lhachapa chu lunghang, agaosap, agaosap le vompi ni ahungdoh in, gammang lah a konin chapang ho chu abottel jou kei ati. Hitabanga chu Pathen lhacha ho hi totnopna, eltolna anei kiti hi tijat umtah ahi. Pathen lhacha ho totnopna, eltolna anei kiti hi Pathen chou toh kibang chet ahi. Pathen thu chu Pathen in alhacha ho ahin pohsah a, aseisah ahi. Eihon hiche chu totnopna inei uva ahile, Pathen gotna hiuvin ahi. Pathen toh kidou hiuvin ahi. Totna thei tampi aume sopite ho. Leiset hinkho hihen lang, tonsot hinkho hijongle, damsot ning kati, hingsot ning iti uva ahile, Pathen thu totna nei pou hite. Pathen lhacha ho totnopna nei pou hite. Pathen thu kisei ho totnopna nei pou hite. Min totna hi nei jongle mao hitin, phoh u hitin, aphat lou dan seipeh u hite. Ibola hiche hi, igam sung u, inam sung u, ihoubung sung u, Christmas lai, ahiloule function jat chom chom iman teng ule, Pathen thu a tot jong mi tampi kium da lou hi. Tunia ihin vet ho, ihin vet teniu hi, video a ahin kapdoh jeh uva kimu maimai. Hiche kalval a jong hi ijat um ding hita. Hiche kalval a jong hi function ijat ham khat na mi atotna, Pathen thu atotna kimu lou um mai thei. Ahilou ahile mun khat khat na itoukhom na Pathen thu atotna, Pathen lhacha ho totna kinei a. Noise tah a kinei a. Pathen thu nahsah louva um mi tampi um ding uve. Hiche ibol khah uva ahile, ibol jiuva ahile, tunia pat in nga tau hite. Video aban jong hung than be da hen. Abol ihet u jongle, abol imu u jongle, phoh u hitin, gihsa lou hite. Ajeh chu amaho adam diu aphat diu chu ikhohsahna jal ahi. Chule Pathen thu jong hi totna ding ahipoi. Pathen thu hi mantam ahi. Manlu ahi. Tonsot hinkho eipe theitu Pathen thu ahi. Pathen ihetsah nau, Pathen ihet nau, Pathen toh ikiguijop nau, ache hoi theina ding le, ache dih theina ding le, ikilamhil theina ding uva hiche Pathen thu hi ahi bou ahi. Hijeh chun Pathen thu jabol u hitin, Pathen lhacha ho jabol u hitin, athusei ho phaten ngai u hitin, jabol u hitin, totnopna nei tapou hite ti hi kanam mite ho mun chom chom a um ho, ajapha jouse, angaipha jouse a dingin Pakai minin tepna kahin neijin, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Video chu tuchun ina ve tauvin, hiche video apatna achaichan hin ve jouse chunga Pakai minin kipa thu kaseiyin, chuti jongle iphatchompi diu jong kakinem in, hiche hi haimil pou tin kasopite ho totna ding tampi aume, Pathen thun toh pou te, ti chu kaseidoh nom hintin, mi vetjui thei ihiu angaijin, hijeh chun tuni nikhoa hiche video apatna achaichan hin ve jouse Pathen in nabon uvin avelin phatthei naboh hen lang, phante itina chan uva share jong ana bol dingin Pakai minin ikitem kit uvin ahi, nabonchauvin mangpha ibol khel uleh Jesu minin kingaidam ute, kakipah e.